Haina hai belai kana hambai sini media friends rokno tai joto hasteri luk rokno tini haina hai sini je buskang 12 tarik chongmari no kitingai sini je awaimo sini bubagrani thanchani ko eba sini buskang je chongmari o tamni bagi seng tipramotha eba bubagrano seng phanbok silainai aborno seng kokrok pilaima pore dur tudur paimani pore seng tinin salona haina hai lagai bazar South Pulpur bisini andaro kaisa abo bazar soba sang khlaika belai a jaga bo sini lukrok khatung khajani bisingtei ano to lamsakui na halaika tai a jaga bo sini bubagrani kokro aro seng salaika ba seng a jaga o pirimankha aboni bagai a jaga bo belai khe je phaini rokno hambai mari apero tai paithak jorao tabuk seng o jaga o safailaikhya sini South Hodrai bisini andaro mo sini don chakma rupni parao obo seng tabuk kuthum laijak ba o jaga seng kaisa nokla soba paikha tini o jaga o nugui mankhana kwbangma kamini lukrok o jaga o je tini bubagrani program ba bubagrani kok kaham no khanani bagui joto phaini rok nang teisa bornang kha kaham bai khe chibai maya phoro tini aswk mane tamsanai bubagrano hamjaknai tongmani ang nije age saimia tini o jaga phainai ang tini nukha je tini o jagani lukrok tini bubagrano bwsajak borok logirana bagui borok tiyar wngjak so abo nang belai kheno clear je bwskangni 12 tarik lukrok kubun bodolni baksoto bukchangnai sini tipramothani je prathi sudo ang simia kubangma jagao sini je prathi je rijak jagao joto jagao sini bubagrano nasigui cheng sini tiprasarok sini bubagrano kwplai khainani bagui jotono tiyar wnglaijak tai bwskangni 17 tarik cheng jotono norok nainai nugui mannai sini je 28 ta seat ni bisingo cheng kom pokhe cheng 25 seat o cheng kwplai wngui hainai cheng TTIDCO hapang khanai tai je bwskangni je sini naharmung bubagrani je imang bubagrani je uansukma je sini next generation ni bagui abo cheng o je TTIDC ni chongmari ni bisingti je cheng phunuknai je tiprasarok kuno dino phono compromise khlaiya bubagra sono je phwrwngmani a compromise jinis sini thani kuno kwrwi cheng ekmatro sini permanent solution naio sini land rights cheng naio sini direct fund sini je tamsani bono political rights aborok cheng maya sak porjonto tai especially ma sanai je sini nangkukmani sini amani kok borokno cheng roman script jotokhon maya sak porjonto cheng sini bubagrano logirinai abo jang lukurokbo jotono tinini salo tei uisa kwtal khlai cheng samai tanglaikha aboni bagui belai khana hambai. Acha sir lukurok to tabo bubagrano tei nono belai kheno hamjaknai kwbang nung tabo kwplai ingi phaika angke nini bidan sabha o tongnai bukung bara tipra sarok ni bagui bobo hai hamkrai khlainai puila naide o jaga o to ano bubagra chongui rohoka বিশেষ khainai o amchaini ba o je constituency ni joto sini takhuk buhuchongni je somosya ba boni kwbangma problems rokno bahai bahai solve khlainai ang abono sanani muchungo bubagra jane sawnai bubagra jane dagimani abono ang puila first priority rwnai tai aboni pore jodi no nai naikhe o area o kwbangma lama rok connectivity sini systematic haimya mane lama temon aswk kaham kwrwi abono o jagani jottoni slai nangkukmani hingkhe mo 16 mandai puni bisingo ani nojoro tei lukurokni nojoro bo abono je lama belai kheno o jagani osubida lama rokno bahai bahai khe khlaiman aboni bagui ang je mansak ang chai tongmung tongnai tai second hingkhe sini je nungjaknai tui abo o jagao maximum sini area o jemon sini hatai kotor area o mo jaga o bo je tini o donchakma o je rupnik para o bo oro same tui ni thik somosya amo haikhe ayang tabore ayang ni ruprai ayang RS para tongo a jaga rokbo same condition lama bo aswk khamya tai bongni je nungjaknai tui rok khubui somosya wngwi tongo abo rokno ang je mansak ang chaitoknai je mansak lukurokni kaham khlaimana jat amo hai samung ang khainani bagui uansukgui tongo bwstung margin rok mani kwplai wngmano hai ma tong sir abo je tabuk বর্তমান পরিস্থিতি নঙ্গা bai tai yago ani thani tongkho tai prai 10 din ani yago tai jora tongkho 10 din ya tai 9 din hai tongkho o 9 din o jodi no thik mote joto jaga cheng thangi mankhai ang nije thangi mankha ang asa khlai taklai ni boat ni margin 29000 mane 28000 something oro boat tongo 28927 hai boat tongo aron bisingo ang inya hampono 18,000 to 20,000 ni bisingo ang boot mannai
abo hai ani kaisa khakamung tongo ko abo hoito abo fulfill mai abo ani kaisa biswas abo hai. Hambaisa